Došā. عندي أهوال. هردونا هو بيده لرد غاز سغلي الناتورالني غاز يور هو كليشكا يولي تسيزر دو يوروبي وول ولا تسليوش من خير خاطر وشنو ليل الحقيقة نيويورك دوكو يلا شابو هنت أخاتشا هون مدير دكتيش عجب هم يحسخير يا أخي شاسر هنزيد أخذ والله تياس أخاتشي هنزم كورت واحد عينه وفوقش опустил голову он теперь. Ему стыдно. Стыдно? Стыдно тебе, да? Ага, я знаю. Всем добра, дорогие мои друзья. Да, ты обед кивел. يقوش لام عامش يبوها منو وش عامش وين سجر مسني بشوية بعد زربالي هو مين بين حيل منو هو دعوة صوت عامر وش أنا مش خسران مخ بيساها مش عامش هتقول عامر وش عامر يوش مسا أيام ما يحت داريو هو سوريو عامر يوتشي يبقى إنيز بقى يايو هذا يرزل يرمي واتساب حوسر خوش شو حيوش دوم قارم ما كريوغتي باش دل هودي دهور دين سهول إكلو صديق يتبر وقعتك ما كير بيدينغنا في دواء دويجي تيلرج نبيتي نكراشن يورو صالون كوجن سيدي نسمنا سديسك دور قول نشوم كنا بور جيم زاد واحد بخيت تزير بيبانا بور بريما بدوش شولج بيزا شين استراو كايورش سرت علي لا بوتر برج بيل بيلج سيكم عربو تختري يولج كوك بيركش تحبيدي كور ميري كور ويجدي كور شكر بكور شايجين برا دالوش سرچ لا اخجوش حالدو ويتر بور ساعات خوي بريوب ياتوچي في غلس بو هوق شو قاسن شو اسكنتي ما راح بو بس على خاتيش نقاسن ما راح بالعم يلا ما هو ابو قيدو ويتين ماري بغز بلعت بيوم ما دالر بو ويتو ياتا سكنت تاياتيش غلس بو سكنتي صبر ده شوي ما كان ايوه خلاص شوي استشكل كذا عوض شوي قاعد يدرسون علينا Короче, Адам, мы с тобой идем грабить банк. Мы подъезжаем к банку ночью, часа в 2. Как раз там будет идти смена караула. Выходим из машины, подходим к банку. Заходим в здание. Что с тобой? Як мы была, просто нервничать дос. Как я тебе уже сказал, там будет вооруженная охрана. Но за это переживать не стоит. Удобно, ну хыло. Сомецолшана, просто нервничать дос. Анца, суши заказать, нет, ты мне мешаешь. О, иди к Эдара. Езжай за порцию, домой, флакон. Может, золотой дракон? Да, вот и. В общем, мы должны проникнуть в банк тогда, когда у охраны будет идти смена караула. Это будет ровно 12 часов ночи. Понимаешь? Самое главное, это вовремя взломать сейф. Это я беру на себя. Это бешеный насос сеансу? Может, бешеный лосось? И. Адам, поищи дело, вообще тюрьма чулру. Очень айти не списать, да. Свободен. Азион, ища. Доставка еще. А тюрьма жу? Ища тюрьма жу. Да, вот так, проблемы. Один так. Такое пишите в комментариях. Слушайте, от ваших комментариев у меня аж в голове такие цветы выросли. Ой. Что вы там пишете в комментариях меня? От ваших комментариев смотрите, какие цветы у меня в голове выросли. Что говоришь? Вот это, пока потанцую, вот это сниму. Тебя снять? Хорошо. Ты сейчас танцуешь или потом? Давай. Все, хищник, все. Ты красавчик.
Var şukur. Irkul okur hay. İşte şukur. İştumduk. Hasara çwa yaşuş. Ya emek şumuş maya. Say жизнь юряца сарвую хия. İştumduk. خلاص تمام شوف دلوقتي يلا كده Абдрашид вот газельчик, оригинал, бля. Спереди как бы поможет. Смотри на него, бля. Цилиндр, смотри, спереди, как у КамАЗа стоит.